Le ciel n'était plus bleu depuis des jours. Une lourde chape de nuages sombres étouffait la lumière, comme si le monde lui-même retenait son souffle. Une odeur de cendres et de bois brûlés flottait dans l'air, piquant la gorge à chaque inspiration. Au loin, les cris. Toujours les cris. Ils arrivent. La voix tremblante d'un garde avait traversé la place avant que le chaos n'explose. Les cloches avaient sonné trop tard. Les cavaliers noirs étaient déjà là. Le sol vibrait sous leurs montures, des créatures aux sabots lourds dont les souffles semblaient fumer même dans la chaleur. Leurs armures, noires comme la nuit sans lune, absorbaient la lumière. Et au centre de cette marée d'ombre, Caliste. le démon des ombres. On disait qu'il ne parlait jamais, qu'il n'en avait pas besoin. Sa présence seule suffisait à faire plier les hommes, à éteindre les espoirs. Et cette nuit-là, il était venu pour leur ville. Ils n'avaient pas réfléchi. Ils avaient couru, Toujours ensemble. comme toujours. Par ici, vite! Le jeune homme tirait sa sœur par la main, zigzagant entre les flammes et les corps. La chaleur brûlait leur peau, la fumée embrouillait leur vue. Mais ils ne s'arrêtaient pas. Jamais. Ils étaient jumeaux, deux moitiés d'un même souffle. Lui, rapide comme le vent, le corps déjà forgé par les courses dans les collines et les jeux devenus entraînement. Elle, le regard clair, intense, et ce pouvoir. Un geste de sa main. Elle fit basculer une poutre en feu juste à temps pour bloquer une rue. Un souffle. Une étincelle. Le feu répondit à son appel. Ne regarde pas derrière. Mais elle regarda, Toujours. parce qu'elle savait, Parce qu'elle ressentait. quelque chose les suivait. Ils réussirent à fuir leur village. Les jours qui suivirent furent un long rêve brisé, ou plutôt un cauchemar sans fin. La pluie avait remplacé la fumée. Une pluie froide, persistante qui s'infiltrait dans leurs vêtements, collait à leur peau, alourdissait chaque pas. Ils marchaient. Ils fuyaient. Ils survivaient. Les forêts sentaient la terre humide et les feuilles en décomposition. Parfois, une odeur de gibier, parfois, celle, plus inquiétante, d'un feu récent. Ils mangeaient peu. Baie amère, Racines. un lapin, une fois attrapé grâce à la vitesse du frère et à la précision du feu de la sœur. Ils parlaient peu. La fatigue avait remplacé les mots, mais leur regard suffisait. Toujours. Le 10e jour, quelque chose changea. Le silence. Pas celui de la forêt. Un autre, plus étrange. Plus vide. Il l'avait trouvé près d'un vieux tronc creux, recroquevillé sur lui-même, un jeune homme maigre. Ses vêtements étaient en lambeaux, sa peau pâle, ses lèvres sèches. Hé, La voix de la sœur était douce, presque maternelle. tu es seul? Il leva les yeux, des yeux trop vifs pour quelqu'un à l'agonie. Mais ils ne le virent pas. Pas encore. Ils lui donnèrent de l'eau, un peu de nourriture. Le frère resta méfiant toujours, mais il ne dit rien. La nuit tomba. Le feu crépitait doucement. Et pour la première fois depuis 10 jours, Ils ne furent pas seuls. le lendemain matin, il se tenait debout. Parfaitement debout. Vous êtes vraiment seul? Sa voix n'était plus faible. Elle était calculée. Les jumeaux échangèrent un regard, Oui, un silence, puis un sourire, pas méchant. mais pas innocent non plus. Alors venez. Le passage était invisible, une faille dans la roche, dissimulée par des racines épaisses et des lianes humides. Une odeur de mousse et de pierres fraîches les enveloppa lorsqu'ils pénétrèrent à l'intérieur. Et là, La vie, 12 survivants, 12 regards, 12 histoires. Ils étaient organisés, calmes, méfiants. mais vivants. Bienvenue, dit l'un des hommes ici. Nous comptons tous les uns sur les autres. Il s'avança. Moi, c'est l'âme. Parce que je ne rate jamais ma cible. Un autre s'approcha. Mur, je protège. Puis une jeune femme aux cheveux courts. Flamme, Le feu est mon ami. Un grand garçon dans l'ombre. ombre, je vois tout. Les présentations continuèrent. Chaque nom était une fonction. Chaque personne, une pièce du groupe. Et quand vint leur tour, les regards changèrent. Curieux, intéressés. Peut-être même plein d'espoir. Ce soir-là, pour la première fois depuis la chute de leur ville, ils mangèrent à leur faim. Le feu était chaud. L'air sentait le bois, la soupe et quelque chose d'autre. Quelque chose qu'ils avaient presque oublié. La sécurité. Mais au fond d'eux, ils le savaient.
la liste n'abandonne jamais sa proie.